dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning po sa Satuya Agabos sa primerong aldaw kan semana asin kan bulanin Abril 2025. April Fool's Day. Huwag magpapaloko. Pwede mambaga. Sisimbagon mo. Oo. Hindi kita mahal. Pwede ba utang? Mama Mila, City Councilor Milabal, nagdadangog ka man po? Pwede mag-utang? Good morning, Tabe. Tingog kan banwaan na. Ano man ang kasiributan, mahal lamang Diyos dapat ang permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Nag-iimbitar man ang programa na mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30 nin udto. Kasabay ang paglaom na nagdangog ang kadakul-dakul na nag-arantabay. Kasubago, sabayan manindo kami sa paagi po kang pagbutuan ng informasyon na magiging katuwang ta. Si Chief Jimmy ang sakuyang kumpadre. Pading Al, kumparing Jomar, Joshua Bino, Karen Ala, sa Manibela Henry Mata, sa Master Control, Chief Tech Ramir Tanay, The Vegetarian. Ay, maugba ko Chief Tech Ramir wala ka nang hilig sa karne. Wala ka nang hilig sa karne, walang hiya ka. Ang gusto niya na ay prutas tapos vegetables and sira. Karne, wala na. Ano, Chief Tech Ramir? Dietan na nga sa karne. Tama yun. Siyang sa Master Control mantang sa newsroom. Ang walang kapaguran. Yan, naglalaog ang samuyang Chief Tech. Ano? Loko-loko, kaday mo ko pagpaon ng bitong kanon air. Pwede mong mapatangkasan ako ng lisensya. May maraot na bala ka sa kuya Chief Tech Ramira. Papatangkasan mo kong lisensya kung anong hilig niya sa karne. Loko-loko ka. News Direct Mar on the line o kaya sa newsroom. Katabang dyan Angel Mustaza, si Jen Matthew Balyaran. Siyempre sa production si Madam Shia Leron. And si Jimos Barrios nagkatarabang-tabang sinda sa DCGB News Online and sumada po kan mga istorya lokal, national, international. Sa IT, sa broadcast Mantabi Worldwide Netwide. Sabay pong nadadangog sa AM band asin sa internet worldwide netwide na hiling. DCGB News Online asin sa YouTube. Si Jerome Nico Martinez kasabay ta ang Cat College OJT, si John Lloyd Latchika. Ako mapan sa indong servidor sa radyo sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. Ang sa indong PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Pio Fernandez, Tingog kan banwaan sa DCGB. Yes, standby Matabi, all units ha. Standby ta. Igo kitang kakahunon tulos digi sa programa. Aram ta Lunes, busy ang sa tuyang mga pinag-aapudan. Nasa linya mo na po ang tagapagtaram kan Albay Electric Cooperative, si Madam Ands Galero. Igo kita nin pinaghampang na sitwasyon po sa supply nin kuryente. Ngunya na malaog po ang tag-init. Magdangog tabi mga taga-antabay sa tuyang programa. Nasa linya si Ma'am Ans. Ans, good morning tabi, si Pio kan DCGB.
Yes, Sir Pio, good morning. Good morning po sa inyong mga parantabay. Opo, baka maputol ta matatapos sa 5 minutar. Ako po ang Maridayal, tanganing day magsabatan so sa tuyang connection tabian sa Sige po, sir. Opo, may dispatcho kaming nakuha, ma-implementar ning kunyan, load shedding ang alay ko, ining pinag-antisiparan tang paglaog na kan tag-init, over? Yes po, Sir Pio, igwa na po kami nin pinalawas na press release kasubago na the Albay Electric Cooperative will be implementing a load shedding strategy for the upcoming summer season. Ini po para ma-preventaran ta po sa Gararay ang halawig o prolonged na overloading and power interruption lalo na po sa mga areas na darakula po ang mga covered na mga residences and the commercial establishments. Maki-istorya tabi mamads pag load shedding, ano po ang kunyan? Ano ang sa indong i-implementar dyan na sistema? Ano ang ma-experience yan ta including kamo po dyan sa Albay Electric Cooperative sa supply ng kuryente? Go ahead po. Well, ano po ipasabot ko siguro Sir Pio sa yung mga paradangog na ang load shedding po kapag summer season po, yaon po dyan ang paglangkaw kan demand ng kuryente, kung saan paghalangkaw na po ang demand ng kuryente sa rabay-sabay po, lalo na po pag peak hours, pag udto and pag mabanggi na po, talagang nag-overload na po ang sa tuyang settings sa mga substation. That's why yaon nining plano ta for the implementation of load shedding. Ini pong pigapod tang manual load shedding sa po ning kontroladong proseso na kung saan mabawas kita nindiit na load sa mga lugar na bako man kay pukanin dakulang load kang kuryente, as in posible po na ma-experiencehan ta na short duration, mga 1 hour or 2 na power interruption sa mga areas na posibleng maapektuhan kay ining pag-shed ta or pagbawas na kan load. Okay. Ang sistema, pag-abot kan tag-init, peak hours, mga anong oras tabi iyan pag-aga, Ma'am Ads? Pag aga po, Sir Pio, na-experience ta ang peak hours around 12 noon hanggang alas 2 nin hapon. And then, pagbanggi naman po, around 6 hanggang 9 p.m. Pagdakol na naman po ang yan sa mga harong, nagagaramit kang mga appliances, especially ining sa tuyang mga aircons, nakakaragdag po yan sa pagtaas ng load ta. Oho. Di kung siring kaan alas 12 nin odto po ko mas menos sando alas 2 nin hapon, and pagbanggi naman alas 6 nin banggi sundo alas 9, ano ang sistema? Paano ang pag-select nindo kan barangay na puputulan nin supply nin kuryente, and basado baga sa statement nindo kaso bago po mga 2 oras makaka-experience nin pagkawaran nin supply nin kuryente, iyan napipilion nindong babawasan nindo nin load. Go ahead po. Ini pong mga posibleng maapektuhan o ining matapyasan kumbaga sa Pio kang sendang load sa power is ini pong mga hararayo na sa sentrong areas na daita kay puhanin super o kaya ining dakulaon na supply na kang kuryente or possibly sa mga bulod na ini. But then again, mapaluwas pa po kami nin another information manually once na may mga areas na po kita na na-identify. But kung babalikan ta Sir Pio kan nakalihis na taon, 2024, ang mostly affected kayo is the Washington Feeder 2 kasi dyan po dakulan ang load. So ibang mga feeders ta, ibang substation ta, luckily di man po naapektuhan. Now, may nauna bitang kaan sa kasubaagot na-emphasize nindo itong sumaga nasa bulod. Then igong panigundang qualifying statement na mga sakop kang Washington Feeder 2. Mas mari po itong makwantatabian sa publiko. Ano ining mga lugar na sakop kang Washington Feeder 2 ta itong suduman sa mga bulod aramtana either north or south tabi. Ining sa Feeder 2, go ahead po. Ini po baga Sir Pio yung Washington Feeder 2. This covers areas of Daraga going to Kamalig. Daraga going to Kamalig. Yes po, opo. Okay, so ma-jump off kita tabi dyan sa arong ka na statement, iyuan ang posibleng tatamaan kan power load shedding mostly. Yes po, but data man po pigi excluding this, so potential na maging epekto din kan
additional loads sa areas 1 and 3 or ining sa 1st District and 3rd District of Albay. Since may possibility din po na maglangkaon siya ng demand kang kuryente, posible din po na mag-implement kita dumanin load shedding. Okay. Pero initialmente, iyo iyan ang tatargeton mo na. Yes po, apo. But as per checking kanina before kita mag-uron sa PIO, I checked with our engineering team. Luckily, di pa man po kita nakaka-experience kayo ngunyan because sufficient pa man po ang supply ka kuryente. Opo. Now, itong su Washington Feeder 2, it's Daragat to Kamalig area, tabi. Ano po? Apo. Meaning to say, dyan sa Barangay Kamalig area, ano yan, sentrong barangay, ang sentrong mga barangay man kan Kamalig tabi? Digdi po kasi sa sa Washington Feeder 2, may mga areas pa kita dyan na considered under the said substation but wala po sa sentrong lugar. So, posible po sa mga wala sa sentro, ito po ang maging subject kaining load shedding ta. But as I've said kanina po, Sir Pio, we don't have yet the definite place where this will be implemented. On oras po na makakakita na definite na data, mapaluwas po kita sa publiko para maging handa din. Iyo, that's my point. Tanganing ma-extract niya to managad maka-ready sa mga barangay. Now, anong sistema? Halimbawa, ma-power shedding na, igo ka muna ipapaluwas na anunsyo ahead o nagkapirang oras tabi bago tatamaan so sa indong puputulan ng supply ng kuryente para mientras? Yes po, Sir Pio, we will be posting scheduled power interruption manungod po dyan sa satuyang load shedding para po makapag-prepare din ang satuyang mga members consumidores. May naunambitan ka, Ma'am Ans na kuan, makulang ang supply ng kuryente. Ano? So, why then, araw kan pag mainit, nagkukulang din ba yung pigbabakalan tayo, yung supplier niya to? Bako lang po kasi Aleco or ining pig-apod ng distribution utility ang naapektuhan kapag naglalangkaw ang demand kang kuryente. But our power generators pwede din po sindang maapektuhan. Naputol na di ako ang ma-redial tabi ans, nagre-redial ako. As of now tabi Ma'am Ans, kay naihapot ko ito ang source ta lang is ining mga kunyanta, mga power suppliers ta tabi Ma'am Ans, dahil kita ning alternative. So pag kilo lang ito, dahil na kita. Opo, so basically since naka-rely din kita sa satayang mga power generators, once na maapektuhan po din sinda and even our transmission utility ini po sa toyang NGCP, pag naapektuhan din po sinda, affected din po ang distribution utility. And Sir Pio, aside sa Samuya na posibleng mag-implementar kaning load shedding, ang NGCP po baga may once in a while kapag summer season nagpapaluwas din sinda kan sa indang kumbaga sa indang manual load dropping, iba man po sa inda. Okay, sige. At least noorin ang kuan, noorin ang puon kan initialmente power shedding scheme. Usually, Sir Pio, ang sobrang langkaw ki demand kang kuryente naglalawag iyan. Minsan by end of April, dire-diretso hanggang June, na-experiencehan ta po iyan digdi sa tuyang palibot. Minsan May man, Sir Pio, kan mga nakaliis na 1,000 taon, May nagpuon ang sa tuyang load shedding. Ay, at least igwa pa kitang sarong bulan na kunyan, parang ining transition at bakong transition makapag isip-isip kung paano. Yes po, and Sir P, this is just part of our preparation. On top of that, nagprepara na din po ang Aleco para malikayantaan na nakulang danyo sa tuyang mga ekipahes and ining sa tuyang overloading. Nagkakaigwa na po kita ni preventive maintenance, checking kan sa tuyang mga system para in case man mag-abot na ang tag-init, malikayan ta po ang halawig na power interruption. Iyo tabi. So thank you so much sa istoryang iyan tabi, and if you may maiba kita, kumusta na sukunyan, nagkaigwa na baga ng groundbreaking if any information duman baga sa mga kunya na. So sa tuyang grand rehabilitation kan mga facilities niya to dyan na groundbreaking na sara kong Joey, sara kong Zaldi, kan itong sa mga substations, igwa na kita ning physical works from then on tabi.
With regards po naman sa inaugurate ka nakalihis na bulan Siligao Substation and Daraga Substation, ongoing na po ang on-ground works ta, and actually it is being checked regularly by our construction division and engineering services team para po ma-ensure na dire-diretso po ang patrabaho, because hindi po dakulang katabangan po na subsidy project by the national government, hindi po sa probinsya Canalbay, dahil po pag once, Sir Pio, na natapos na ang construction, kaya may iwasan tang overloading, and even kapag may mga panahon ng tag-init, may iwasan pa power interruptions because sufficient ang load sa mga substations. So as we speak, Ma'am Ans, sige-sige na ang mga physical personnels nga to diyan, nagpapala, nagpipiko, nagtitwerka, gabos na, may physical works na, and this is not a dream anymore, but is starting the reality na kan pag-rehabilitar kan Aleco Tabi. Yes po, and we are very much thankful po, Sir Pio, na saro ang Aleco sa natawan in priority for this, and we want to make sure na talagang magagamit sa tama ang pondo kan gobyerno manungod po digdi. Maringan ita dahin inabutan ka su election ban bagano kaya dire-diretso sa trabaho. Yes po, Sir Pio, and kumbaga dire-diretso ng patrabaho ta, and diit na lang na panahon halaton ka mga consumers ta. Any idea kung nagawa kang kontabi, technical info, ano di burugtak diyan, may mga ekipahe ba, mga siyempre may mga edipisyo gayud buda itong sa mga kung ano anang pigbuburugtak diyan na maging stable na sufficient ang supply ng kuryente? Yes, may mga ibubugtak dyan like power transformers na, Sir Pio, and iso mga usual na mga technical infrastructure ta, although I'm not really familiar with the detailed names of the equipments, but sabi nga ni po yung technical services department, ito po magiging sa mga makukonsideran na maray na klase ng substation which will provide the sufficient supply na kuryente sa mga masasakupan gani. And ini po sa Daraga Substation, Sir Pio, dako lang magiging tabang kini, lalo na po dyan sa mga areas kan Daraga going to Bicol International Airport. Saro pa su main concern Tabi Ans is ining sa First District, Santo Domingo area na yan, kasabay na andyan sa rehabilitasyon Tabi, ano po? Yes, ini pong sa Santo Domingo or ining sa sakop kan Santa Misericordia Substation, igo din po kita dyan nin ongoing na project, again funded through the national government. Hindi pong sa Salvacion Substation, ongoing naman po yan, Sir Pio, and once po na matawantan in realisasyon, ayan na bagay na yan, nakula po ang magiging tabang kaya sa First District of Albay. Mensahe mo Tabi Ans para dyan sa power shedding, as in kung ikaw pang gustong idagdag ka mo dyan, go ahead. Once again po, ako lang salamat, Sir Pio, for giving me the opportunity, the Albay Electric Cooperative opportunity na may pasabot po ining sa muyang programa. Rest assured po sa tuyang mga member consumer owners that they will be providing you with information manungod po digdi sa tuyang plano for the load shedding plan kan Aleco. But once again, para din po ini sa kagabsan to ensure na sufficient pa rin po ang sa tuyang kuryente, and po di kita mag-experience in total blackout sa tuyang palibot in case man po na magkaigwanin halangkaw na demand ng kuryente in the summer season. The maximum is 2 hours brownout. Yes po, most probably kan talaga, Sir Pio, ang duration man lang kan load shedding. Okay, thank you so much Ans, mabuhay ka mo dyan sa Aleco. Thank you, Sir Pio. Thank you so much mga tugang, si Ans Galero kan Albay Electric Cooperative. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan sa DZGB. Oras Pilipinas, alas 9:27. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out.
Hisham Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveride ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveride para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pay! Ang sabi baga ni May, sarusa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada Daba kong banwaan, matian ka uswagan, mga gibong karahayan, papakusugan paan, gabos na mga programa, makaskas na serbisyo, silalbaldoan matao, sa mga daraganyo. Mga napunan ni Mayor, awin baldo makusog pa, ansa iyang esposa, lalbaldo malalaoma, sa banwa ang daraga, kay lalbaldo na, kay lalbaldo kita, pumakusugon an arangkada. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpeño si JP Lee, serbisyong na matanos. Konsi JP Lee, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Figaro, Figaro, Figaro,
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix! Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1. May spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1. No sucrose added. Take it from me. At okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix! Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix! Ito ang aking plus sa life. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Attorney Ayan, ipagana tayo di. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Attorney ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Attorney ipagana. Naneta Makasida. Kano'y ang Desloria. Determinado para sa mga albayano. Ang Desloria. Desidido para sa distrito. Kano'y ang Desloria. Determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito. Kaibanan si Kaloy Gloria. Huwag kang mahaldig, daraga ni Gaspi. Manito para purapo. Magkasararo kitang gabos. Marina. Para sa tunay na magsararo. Dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Huwag kang mahaldig, daraga ni Gaspi. Manito para purapo. Magkasararo kitang gabos. Marina. Para sa tunay na pagbabago. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Mahigos, matinabang, padaba kanmasa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Ano man ang atubangon ta, sigol si Shine Perming kaibanta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa betor naman ang laoman ta, sigol si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Igwa patabi kita ning latest man na informasyon hali dyan sa Philippine National Police. Rumdum tabi nindo ito bagang so dahil man ikaw lang kang kalagbaga tabi kan itong so na-neutralize baga na leader kan Concepcion Criminal Group. Kan nakaaging January 2025 baga na kunya na ito parang na dismantle na initially pero may bako man siyempre igwa pa ito ng mga remnants. Ngunyan kan several months ago last year may nagirumduman kita na interview bako gay dining si PD bakong sa existing PD ngunyan kan albay PNP and it was confirmed na igwanin natatada pa pero kunyan so mayor na set up kang kunyan kan Concepcion Criminal Group saro bagay ini sa pigtatakutan na kunyan na criminal group sa 3rd district na igo pa kasabihan baga na of the dead say nothing but the good pero we will just state facts pigtatakutan ito ta yun na nga niya igo sinaning mga pinagasabing criminal activities as reported by the authorities sagkod na so mga kwan nga ni sarong barangay dyan o nagkapirang barangay would you believe dyan sa Libon minaharali na sa natabi minabalyo sa Manila kung saan na sa minahanap ning trabaho ta kwan talaga ini parang maringgis na maray this time they are a criminal group as per statement and pahayag kan otoridad na iyon na nga ni ang nangungulimbat and pag nakuang ka, pag nadudahang ka na informer ka kan gobyerno o kunano, gigadan ka. Tapos kung daig gayud pasumiter sa indang demand, kwarta or otherwise gigadan, igo nga ning nagkakuro abaga ka itong klaberas, yan na remains kan mga ginaradan ninda allegedly na nasa kalot, so parang kontraktor yata na taga-daraga.
kontraktor, tapos igwang ginada na mga taga-duman man sa Libon na nakahuron sa nanin pulis, basta grabe ang takot na nai-instill ka ito for so long a time kan grupong iyan talagang maringgis pipadusahan da ang mga nadudahan ninda o kung ano pa man na nagkaginibong sala sa indang kontra sa indang grupo in public pati gayud iyan sa mga accounts baga na tiga paluwas kan otoridad bako man yang kita hali sa tuya na ibabareta man sa nabagang kaya grabe po ang takot na kunyan na dinara po sa kunyan sa mga yaon diyan sa Tagalibon sagad sa buto. You can just imagine halos sarong birog na barangay naghali na exodus bako sa nang sarong barangay nagkapirang barangay tabi exodus day na nag-start diyan nagkapirang lugar diyan sa kunyan sa Libon sagkod na an extent kang kunyan kan fear as in kan anxiety terror nakaabot ang atensyon sa opisina kan presidente ipinaapod baga ini o kaya nag-aktibar na the only sa tuyang congressman na as so far as I can remember hayaga na in public na huminagad nin tabang nanggad sa presidente na mismo pati na sa pamayukan Philippine National Police and other law enforcement agencies including ang Puersas Armadas si Congressman Didi Cabredo naidara niya ini sa national attention so much so na pagkatapos na maidara ini sa national attention nagbilang sa nagkaperang simana nag-aktibar po ang gobyerno and to cut the story short uto na for the very first time in history nagkaigoning barayli duman sa sarong barangay tabi baga Chief Tech Ramir yaon mismo duman su congressman mga pulis plus the ordinary citizens na dai naka-experience kang haluyin na pabayli por dahil sa takot signaling the start of the start of bringing back the authority kan gobyerno and the protection high level of protection and pagbaba na kan level kan anxiety fear and terror bringing back normalcy in peace dyan sa Libon sagkod na nagbaraylingan isinda duman nag-agasara mismo sara Congressman Didi Cabredo pati mga ordinary citizens yan sara Congressman Didi duman dinarayan duman ni Congressman Didi tanganing ipahiling to the whole world and lalo na sa mga Libongenyos nauni na po nagresulta na su trabaho su sakripisyo man and pakihur o kumbaga paglabi ni Congressman Didi na maibwelta ang normal si Janing Campus and Order sa Libon and for a long period of time nag-adang-adang ang eleksyon ang Libon tabi kung sa indong narurumduman in-interview tabaga si abogada Maria Aurea Bobunaw kan Comelec Albay ini ang kunya this will be the first time na after kay itong reign of terror kang grupong iyan na ang Libon day na po ipapairarom sa Comelec control halangkaw na ang kunyan dyan level of peace and order sa Libon day na po sinipapararom sa Comelec control so that's itabi ang kumbaga backtracking sa nakan istorya ngunyan na kunya natulag na ito so mayoriya kan organisasyon ninda pero may mga remnants paday ko lang sabot kong si Chief Jimmy so kunyang ka ito so yaon diyan sa Albay PPO kana ina-interview niya sa programa ta si kunyan linatag sa to si PD so nakainot gayon na PD before ining si PD Año Nuevo sabi niya may remnants bananggad and may naonabitan siyang apelyadong Rabe yan o day po tabi magkana day tabi this is day kita ni na malintent na magkaigwaning imputation sa mga tultol na arog kan apelyido pero yan po ang release kan otoridad
Tabi, meaning to say, duman lang ito sa tumiminindang persona na araw itong apelyido. All other na apelyido, dahil po kita ng intent na imalign sinda and ipasupgan o kung ano pa man. Objective lang po kita. Ngunyan, igwaning release kayan su Philippine National Police. Ipinasa man sa tuya ni kunya ni ining Angel na Mustasa. Thank you so much, Angel. Initabi hali diyan sa kunyan Campo General Simeon Ola. So dispatchos ninda tabi maray na aga sa imo kinatawan Raul RB Borehon yugon mo nagadangog si kinatawan Borehon, 1st District of Albay. Sinasabi ko sa inyo, tultuluntang programa tata saro yan sa mga nagpundar kan tingog kan Banwaan. Sinasabi ko sa inyo mga taga 1st District, kinatawan Raul Roy Borehon. Sabi digdi sa dispatch kag kunyan kan Philippine National Police Bicol diyan sa Campo General Simeon Ola, nagkaigwa Bicolon ta na lang naging matrayon po so pag-neutralize kan leader kan pinagapod na notoryosong Rabe criminal gang kan nakaaging Marso 29 kaining taon. Marso 29 o kanakalis pa sa ng Sabado. Duman ini sa barangay Lubigan, Ginayangan, Quezon. Sa Quezon Province. Nagkaigwa sila ng follow-up operation na nagkaigwa pa ng follow-up operation sagkod na makakuha sinda nin parang stockpile, cache, nin mga armas. Yan. Basado digdi sa dispatcho kan na PNP, iyo iniso nagbutwa na remnants, kumbaga tada kan na dismantle ito nganing narumpag na Concepcion Criminal Group matapos na ma-demobilize na ninda ito ang sa indang description kay ni ginamit na terminolohiya ma-demobilize kan taon 2024 Enero. Ngunyan, siyempre, igwasin na ni nagkaigwasan na ning intelligence gathering, gabos operations, sarong confidential informant, nagkaigwasin na ning operasyon. Kan Marso 30, ining taon, alas 10:30 rin aga, sa Zone 7, Barangay Alongong, Libon, Albay. O ngunyan, so operasyon pinanginutan ini kan Regional Intelligence Division 5, sa kolaborasyon man kan Provincial Intelligence Unit, siyempre Libon Police Station, 1st Provincial Mobile Force Company, kan Albay, PPO, so Mobile Force Battalion man kan Campo Ola, Explosives Units, K9 Unit, Regional Operations Unit 5, Regional Intelligence Unit 5, and NICA Agency 5. Ngunyan pagkatapos itong sumadakop bagadum ma-neutralize itong leader kan kunyan ining si Richard Obedese Rabe. Yan. Duman ini na neutralize sa Quezon sa Barangay Lubigan, Ginayan. Nagkaigo ning follow-up operation sa mga operatibas mandigdi sa Bicol. Ngunyan sa Libon pinagkondusir. Ang resulta, nakakuanin ko niyan. Mga armas, eksplosibos, bala, sarong M16 rifle, Colt AR-15 na pinunilas ang serial number, M16 rifle, high dramatic division, pinulinas man ang serial number, and mga granada, 5 M2OT grenades, mga magazines, short magazines, mga bala, yan po tabi. So iyan ang kunyan, ang latest kaan, and ang sabi man ni Director Andre Dizon, Police Brigada General, ang sa tuyang RD kan PNP, iningaya, ang patunay na day nagpupundo ang sa indong otoridad para mas na masiguro na igwan ng katrangkiluhan asin ang mga may salanggibo, bailasyones kanlay,
mapanimbag. Ayan tabi ha. An manungod dyan sa istoryang an. Mga remnants ini kang kunyan kan Concepcion Criminal Gang. Okay. Si Pading Noel Manalo, Barangay Nugpo. Itabi kumpadring Noel, Nugpo and other areas dyan sa Libon. Itong sa talagang grabe ang fears na yaon dyan na experience nila kan mga nakaaging panahon. So, yan ang latest kaantabi. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong bareta epektibo. So, naging kamay na bakal na patanid kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa mga para-tricycle digdi sa syudad. Sa pagkipagurong kan DCGB News kay Public Safety Office Chief Retired PNP Personnel Octavio Rivero sa bilog sirpiyong durasyon kan palarong Bicol 2025. Wala sindanin na monitor, wala kinagpabot sa sindanin reklamo nin overcharging o kaya pa nga abuso kan mga tricycle driver, lalong-lalo na para sa mga bisita niya to hali sa malain-lain pang probinsya kan Bicol Region. Kung matandaan bagatabi Sirpio, pagpunta sa nakan palarong Bicol 2025, matapos itong insidente nin tricycle driver na alegado ng Amorite, nagpalawas ng patanid si Mayor Alfredo Garbin na zero tolerance sa mga tricycle driver na mga abuso o kaya mga overcharge, maniningil ng sobra-sobra sa mga pasahero, tabo niyang masukgan ang Legazpi City sa mga bisita niya to halos sa iba-ibang probinsya. Sigun kay Octavio Rivero, ang PSO Chief, ikinaog maninda, dahil ta sa bilog na durasyon kan palarong Bicol, sundo sa presenting unidad de Sirpio, wala sinda, wala rin nagpaabot, wala sindang na-monitor, wala sindaman ni nadangog na overcharging na biktima, mga bisita. Doon kaya effective na maray ini, and sigun kay PSO Chief Rivero, sana magtuloy-tuloy na sabi ni Sirpio na wala na nanggad o kaya mahali na itong nagkakapira na mga tricycle driver na numinsan minaabuso sa singil, minaabuso sa pag-pick up ng pasahero na nilili, o kaya man may mga binuhian na mga tataramon na nagiging uncomfortable sa parte-kan mga pasahero, lalo na kung mga babae. Yan, sige. Kaya tabi Sir Pio, ang dagdag niya itong storya, at least good news, bigay sa Legazpi City. Joshua Bino. Salamat Joshua sa dagdag na istorya. Naputol si Joshua, ano? On the Spot Report. Madali sa napading alta, nagring ang cellphone ni Sir Octavio Rivero, ang Chief PSO kan Legazpi, tibad lamang maon rakita nindit na minuto. Ay, good morning sir, si Pio po kan DCGB. Pwede ka po tabi on air ba interview? No problem sir, basta ikaw. Opo, sige po. Thank you so much mga tugang si Sir Octavio Rivero, Chief PSO Legazpi. Katatapos palang paano kan report sir ni Joshua Bino, nakahurong ka and you were quoted na successful yung parang talagang pag-istrikto ta kamay na bakal duman sa mga tricycle drivers na dain mag-overprice kan palarong Bicol sa pamasahe tabi sir? Iyo po, at before magpun sa palarong Bicol, nagpapudang ko meeting sa mga presidente ka nga bawat tuda. Nagururong kami na advice ninda sa mga driver na sasakupan ninda na dahil pagsamantalaw na mga marabot na bisita rin di sa tuya, iba ko lang sa mga bisita, pati po mga Legazpinyo, yun man sinda, kaya araw kahit po nangyari na dahil nagreklamo, dahil kami na-receive ng reklamo manod sa pag-overcharging and refusal to the passenger. Ay opo, that's good, very good news and congratulations sir. Now, ang sa tuya lang po is, paano ta po ini ma-sustain and ma-maintainer maski dahil na pong palarong Bicol na dahil mabiktima, tagadagdi sa to, udayuhan tabi, digdi tabi sa Legazpi? Diretso po ini, maski po wala kita mga events digi sa siyudad ng Legazpi, diretso na po ini, nagtauma sa tuya ka-assurance yung mga presidente kantoda na hindi man ang bahala sa mga driver ninda. Buda, sabi kang
mga presidente ko, kung may magbabayilit manggiraray, di bahala na kami. Alam ko pong pinalidad ka yan, nasa labi masa lang pong 3,000 lang pinalidad kang pag 9 pound pang tricycle. Oo, barato man ang Sir Octavio. Barato man ang 3,000 man sana. Sus Mario Joseph. Kaya dapat na magsunod gayud sa sindatabi. Ano po? Iyo po, ordinansa po ni Sunod ka Legazpi, kay po nasunod dun tayan, nganing maray ang dalagang kang pagkabuhay sa Sunod ka Legazpi. Kung papagod po ang mga ordinansa din sa Legazpi, bako lang po tawang kalaban ni Dukan, ang kalaban ni Dukan, so nag-enforcer kan lahi, patilas po, so lahi nga, igigibo ka nga mga councilor na piga butuan sa Sunod ka Legazpi. Iyo po. So at least, Sir Octavio, ika na po ang magpahayag na maski day ng Palarong Bicol, diretso dapat ang disiplina tabi. Go ahead po. Salamat tabi, Sir Pio, sa pagtamok iporsinidad sa kuya na may pahabot ining informasyon na ni sa mga Legazpinyo. Bako lang po sa mga Legazpinyo. So mga bisita di sa tuwita, maabot na naman po bagang Semana Santa. Oho. Nasana po, kung ano po sige nibot kay ning kang nakahaging Palarong Bicol, iyo manggiraray, tututukan ni po ni, dahil po kami mauntok sa guladay po ni na sasawat ang mga driver na nag-overcharging. Lalo na po ni nga kulorong, kapag reklamo po din sa kwan, minasabay sila pag alas 6 ng banggi, sa rupa po ni sa tututukan ni mga kulorong. Na dahil na po ka magparaparasada, sinso mga masarakay man po, pagilingon po nindo, so tricycle pig sa kayo nindo na kung ang city plate. Pag may city plate po, legal po yan, legit po yan. Pero pag wala po, dahil na po ka magsakay, saro po yan sa pwedeng maging kausa kang pag-overcharge siya nito. Talwara man kami si Prangkisa, kaya ma-demand yan sa industry lang ko na bayan. Opo. Sige tabi, Sir Octavio, salamat din maray sa oras for very accommodating dyan sa indong opisina and sa impormasyon. Ingat po kamo and more power tabi. Salamat din po Pio. Kung ano man po mga informasyon ng kayo po niyo, bukas ko sa mo yung opisina para itabot sa inyo. God bless and mabuhay po, sir. Thank you. Salamat din po. Thank you, mga tugang si Sir Octavio Rivero, Chief PSO kan Legazpi City. Padingal, ikang priority, tamabarita mo na si Angel Pakalis kay ni. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaabot nin pag-umaw si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa naging makahistoryang laban ni Alex Yala sa 2025 Women's Tennis Association o WTA Miami Open. Sigun kay Presidente Marcos, magkakanigo siya na midbidon ang ipinailing na tibay ni Yala na nagsiserving inspirasyon sa mga Pilipino. Nagpasalamat man siya sa sakripiso asina esfersos ni Yala para makapagtao nin honra sa nasyon na saro sa patunay asin determinasyon kan mga atletang Pilipino. Kumpiyansa man si PBBM na sa masunod na pagkakataon, maaabot na ni Yala ang championship title sa tennis. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Ta-da-da-da-da! Taste of summer, tara na! Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. So nakaaging aldaw, oro istorya kita kan mga tropa diyan sa luwas kay riba sa hanap buhay, both sa radio, buda sa internet ano. Aram nindo hindi ko sa natabi kung you will agree or magaan sa buot nindo na maakuan sa tuyang mga pigo restaurant. Taod-taod ta isa-isay ko sa indo ha kung ano itong sa mga nadidiscover na dyan na mga pangyari na nag-gain na ning ground, ano, naglangkaw na ang interest kan publiko, tabi, digdi sa tuyang palibot. Kung ano yan, pakalis po muna kan sa tuyang mga impormasyon dyan sa luwas, si Pading Al, nasa linya na. Pio Fernandez, Tingog Ganbanwaan sa DZGB. Dagdagan taan mga istorya pa dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Kumpadring Al, Diyos maray na aga tabi, please go ahead na. Thank you so much, Pade Maray na aga. Si tutukan na talagang unyan kan ibang lokal na opisyal sa suporta kan Gobyerno Nasyonal ang pangangaipo kan Department of Education. Digdi sa Legazpi City, partikular, sinabi ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. na 77 mga classrooms, Paring Pio, sa iba-ibang mga elementary schools sa southern part, sa sentro, asi northern part kan Legazpi, nakatalaan ni Pagibo. Ngunya na taon, hali yan sa budget kanag Gobyerno Nasyonal sa Espersos man kanako Bicol 131 in the Congressman Saldico, siring man ni Congressman Attorney Jill Bungalon in koordinasyon sa siyudad ni Legazpi. Classrooms na marisolver sa crowded na mga estudyante na kaipuhan na talagang seryosohon natawan ininin atensyon kan mga politiko. Ikadua, ang pag-crear ng mga integrated schools para dahil na manipisilan pa ang mga estudyante na magharayo pa nin lugar para sa naman makatungtong sa high school hali sa elementary asin na dakulang kagianan man ini sa lado kan mga magurang.
latest kayan iyan sa istansa na elementary school na plano ng gibuho na integrated school sa masunod na school year, kasabay ang Bugtong, pati na ang barangay Bigaa, Juan Bigaa Elementary School na magiginaman integrated school. Tigbusol naman iyan ni City Councilor G. Pili bilang chairman kan Committee on Education, asin approve na iyan sa level kan Sanggunian Panglungsod. Apera kaya niyaon pa ang mga educational assistants na haloy naman na pigigibo, lalo na ka Bicol, yaon dyan sa katabang man si Congressman Joey Salceda sa mga kolehiyo, asin ko niyan pati na mga senior high school, igawa naman kay mga educational assistants asin ibaba na mga programang pang-edukasyon na manifestasyon ini sa seryoso na bigataw ng atensyon ko niyan kanibang politiko di Salbay na matutukan talaga ang edukasyon asin pangangaipo kana Department of Education. Roger. Yan, papanihan na informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al. Bubeltadahan tayan for sure if bako dyan hapon sa aga giraray sa tingog kan Banwaan. Yan na report na ni kumpadring Alarmario. DZGB On the Spot Report. Ako Bicol Tabi, number 131 yan na, number 131 sa Balota, party list. Dahil ng iba, ako Bicol Doro Diretso, number 131, saro lang ang pagboto tabi sa party list. DZGB Number 131 yan sa Balota. DZGB On the Spot Report. 15 minutos luminapuas ang alas 10. Nasa linya si Karen. Karen, good morning. Go ahead. Yes, thank you, Sir Tio. May kaaditan ang sangguniang panlalawigan ng Albay na mapapabayaan na naman ini sa mga pigpatralano sa probinsya. Urog na kung may relasyon ini sa mga proyektong turismo. Iyan ang itinahayag kan komitiba sa turismo. Kasunod kan ginibong konsultasyon kan Tourism Infrastructure and Enterprise Zone o TIESA sa matatandaan baga na proyektong pailaw kan mayon na day presente ang sanggunian sa pakipaghuron niya to sa chair kan komitiba na si Melissa Abadesa Armedilla. May kaaditan ini sa posibilidad na nasa inisyal ng implementasyon ang TIESA digdi, lalo pa sigun mismo sa ISRTO, di lamang ni magkakanigong konsultasyon buda impormasyon sa sanggunian ang TIESA sa pagpaplanong proyektong ini. Dahil sa itigjuhon na sabi sa ISRTO kan komitiba, na maaarog na naman ang sanggunian sa nakaaging eksperyensya ninda na dahil lamang ang lehislasyon na kakaisi na may mga nai-implementar na pala na proyekto ano pa sa probinsya nin Albay, lalo kung pagpupunduan ini kan nasyonal kung kaya padagos man ang pangapudan o ano pa man na pagpapupundo kan nasabing kautuban. Dahil sa nakukompromisa ka ini ang nominasyon kan mayon sa UNESCO World Heritage List. Iyan pa, Sir Pio, ang dagdag na istorya digi sa luwas, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa luwas. Kunya na, kumbaga it's moot na, moot, M-O-O-T ha, na pag-restoryahan ta pa yan ta. So TIESA baga, nagtaram na kwan ngo na, postpone ngo na ang planong yan ta, gulpi ang valid resistance kan komunidad manood sa plano nga na pagpapailaw kan Bulkan Mayon. Valid po yan. Kaya pinundo mo na. Dahil mo na mot na ang pag-diskutir takaan para mientras. Now, iyo to sa pag-urostorya tabaga kan nakaaging kasubago. Igwa kaming huron-huron, mga pag-iribata sa hanap buhay, both sa mainstream, buday yung mga nasa internet baga pero kadaklan sa mainstream hindi ko kung you will subscribe o yun man tabi ka mo mga natatada pang nagantabay man sa tingog kan Banwaan, lalo na po good morning dyan kay Sir Ato Lim sa hali ako dyan sa Daraga, ang mga gwardiya dyan nakahuron ta sa Papa Pio ngaya. Salamat di sa Petron, the best ngayon, the best DCGB, gabos na programa. Lalo na ngayon sa imo, tingog kan Banwaan, buda Bicol Target, tabi. Yan. So, good morning man dyan sa Petron, Top Gas Gasol sa Daraga. Yan, kataning sa nakangkon yan. Kan Daraga Public Market. Sir Ato Lim, mga pangudto na bagaw, Petron Gasol. Yan, Petron Top Gas Gasol. Yan. Oristorya kami. I don't know kung mauyon man kamo.
naglalangkaw po ngunyan ang kumbaga pig-iidaw ngunyan sa totoo lang suisog kan gobyerno kontra illegal na droga. Naglalangkaw po ngunyan ang awareness na kantawo na in a sense despite ka ito bagang so negative impression kantawo manunungod sa drug war ni dating Presidente Rodrigo Duterte na overcome kunta na so pangkabilugan na magayon na obheto ka ito kan administrasyon ni Duterte na maprotehiran ang Pilipinas, especially the youth and the community in general sa demonic effect kang shabu as in illegal na droga. Magayon ko na sa katuyuhan. Kaya lang na-overcome itong kagayunan ito kang katuyuhan kan mga negative na istorya. Iyo mas nahugot mo niyan as in apresyar kan tao ka ito so much so na idinara sa International Criminal Court na ang nakulong mo niyan su gobyerno, su presidente na naglaban sa droga na nagpahiling ning isog. Ngunyan pinaghahanap na tabi ito na isog kan gobyerno na iyo dapat kuntaanan mangyari na mamatian kan tao, dapat ang natatakot sa sindikato bako sa gobyerno ang didaog kan sindikato. Ngunyan baga hilingon nindang equation nasa upper hand ngunyan ang sindikato kan droga. O sarong kunyan, sarong ehemplo po. Di duman sa oro iristorya mi ano tabi. Susaro tang pag-iriba sa media, may ipinahiling sa mong group chat. Ngaya ini group chat ini na ipinagpasa sa kuya ngaya. You can imagine, mga high school students, high school students, may group chat, nagpapahirilingan na, nin shabu. Group chat ninda. Ito nga ning kairiba ko sa hanap buhay, kairiba ta sa hanap buhay na saro, di sumagura nga kaini ipinasa sa ko ay pigkon nga ano nga yung dapat nagibuhong kay ni na-discover niya so aki niya high school na-discover niya duman sa cellphone ano nga yung dapat nagibuhong kay nagtitiwala man bagaan ang igwa man kita nin sektor na minatiwala man baga sa to bilang media practitioner ano nga yung dapat nagibuhon ngaya pahalion mo dyan ang aki mo sa group chat na aned kumprontaron mo ngayon baka nagsasyabu naman arog na sindakan tabi ka bold and daring ngunyan retrato mismo pigakaputan so syabu parang crystalline substance na sa siya na it resembles syabu dahil na ning kwan kulang na sa nang i-public and igwan na nga ibaga kainin ng public tama ba kumpadring Noel Manalo kay itong nakaaging mga bulan igwa nang naging viral sa Facebook na naghuhut-hut gisingot siya kan siya in public nadakop nga ni gayud ito pigla live niya subuhay niya arog na po kaan ka-daring ngunyan ang paggamit pagwagas ng illegal na droga nata igwa nang nahilingan na ehemplo na so pinakamaisog na presidente ka ito na nagsabing gadan kung gadan the message of Duterte ka ito was uy dapat kamong mga sindikato ang madagit o matakot gadan kung gadan ito ang message niya tanganing maprotehiran ang tao ito so message niya kaya lang along the way nagkalit siya siguro kaya arukan siya lugod so nakulong so anong sabi kan iba nagkusog na ang buot nun yan kan mga illegalista sa droga tanata nagluya man subuot kan mga yaon sa law enforcement tanata presidente ngani ginuyod sa nanin sarong general na dating pinadaba ni Presidente Duterte ipinakulong pa duman sa ibang nasyon dahil sa drug war niya presidente na ito niya ika-ordinaryo kang police officer o otoridad makusog ka pa daw ng buot dahil na matatakot ka na now anong epekto naturalmente the natural effect would be makusog subuot kan mga kalaban nakahiling ning kaluyahan iyan po tabi
arog na po kayan. We don't know na tabi as we speak kung may naguhot-hot na nagsisingot dyan ng tiyabu sa kung sa inasurok-surok dyan. Iparayo kay mahal na Diyos sa mga gulpi ka itong nag-ugat-ugat ning kontra sa drug war. Dahil ta mapigihagad, mabiktima sinda, so aki, so kaparte Darius nin adik or what. Sa totoo lang tabi, iyan na po ang nangyari ngunyan. Igwa na, naglalangkaw na pa diit so itama palan nga ya ano. O so awareness ninda, buda pig-iidaw na ito, tama palan kunta na nga ito. Kundi pa ano na ngunyan, sa ina kita maduman na mahanap ning sarong father figure na strong man na handang dapaan po ang sosyudad kontra sa illegal na droga. Saan kita maghahanap ka ang tabi? Ngunyan, may mga istorya kita nga da ita pwedeng iluwas on air ta, matutulag ang operasyon. Grabe na ang kunyan. Pati sa mga barangay. Tabi, may mga pinag-usip sa tuya, mga amigo ta dyan na. Dahil lang ngay ugaring ipagluwas pata, tibad matulag ang operasyon, dahil lugod malawos. Oh. Lugares na kung sa inpigtit. Ata na, that is now the problem. Ang sabi ka ni ba, ipare kay Malyos, mangana pa ngaya ini, malgulpi. Hilingon po nindo ang mga pelikula. Yaon pa sa Netflix documentaries. Narcos. Yan. Bako yan tabi katang isip yan na Narcos. Documentary po yan. Igwang mga dokumentos, igwang mga footages, gabos. Manungod po sa yan na droga. Sagkod sa gobyerno, yun ang takot sa droga. Anong mga nasyon ito na nagkakuruan? Cuba gayud ito, o Mexico, ano itong sa mga nagkakuruan yan. Nagkarilingawan ko na eh. Pero hilingon nito po yan sa Netflix, Narcos. Tapos yung mga pamuso pangaran tabi sa droga sa bilog na kinaban. Mismong Estados Unidos de America nagkaigon ng operasyon sa ibang nasyon nga ni isa nang mapuho yan na illegal na droga pero dai po minako niyan, dai talaga tuminagalan. Ay ngunyan na pinaghanap na sisay na strong man sa Pilipinas sa tuyang kukunyanan, sa tuyang hahagadan nin tabang na tabi inkaso. At dai na wala na, nakulong na tabi. Inda kung makaluwas pa yan in his lifetime si Duterte dyan sa karsel kang International Criminal Court. Yan nagkakahururunta dyan na pinag-iidaw na kung mapupwede nga ko ta na kundi paano ka yan gulpin mga dapat na turo timbangon manungod sa istorya yan sa nangyaring drug war digdi sa tuya sa nasyon kang Pilipinas. O di pwede na tabi kita tanganing all clear an ko niyan ta dyan. Makapuon si Andy Marnin sa oras man. Salamat kan sa idong pagantabay asin mahal na Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na